Thaina mamangayda apikpa khungang macha amada masak mataw yamna phajabi nuja kaubi nupi amakhak leirame. Mahag asi mama mapagi oina naitong pokjaba macha nupini. Nuja masak mataw yamna phajaba tanatana yamna ing tappe. Mama mapana haibata injabi minungsi chawbi leisa amasu oirame. Maram asidagi mahakpu khuladugi miyamna yamna nungsina amadi luna tawjarame. Nujagi mapa iboton lairaba lawmi amani. Mahakna makoigi leizariba apikpa lawfam aduda thabaksu nomlaga mana masing khara thajarame. Aduga mahakna thajariba mana masing adubu nujagi mama ibem chana kaithelde yoluraga makoigi imung adubu puribane. Nujagi imung adu ina khundrabaso lairaba yamna waba imung ama oiba taragaso makoigi imung adu matam chuppada harau harauna amadi nungsi chanana leiminarame. Nongma ayuki matamni Ibemcha amadi iboton lawfamdagi mana masing kharabu hegluraga mayumda halaklame. Mama mapana halakpadu ubada nuja harauna chensinjaduna purakliba mana masing yauba polang achauba adubu mahaksa thangjinba yaurame. Masidagi ibemchana nujada hairai. Bema, nangbu chaktubu loirabro? Loire ima, thira ora, chathoagero ima. Ado ima, matamsu ngasidi khara thengi. Kaitheldo kararoidro ngasidi. Kadaidagi. Kaithel kaba lepa yaba nate. Thenglabasu thengnane. Kaitheldi kadaba yadabani. Ado nangne imagi chakto chagyo moina yumsilo. Ima horene kaithelda mi khomba tanja ama yengaga charagi. Ado imane iru mai thajadana amukta kaithel kananaba sem sarukhige. Nangne Imana puna na ba mana masing mayamado nangi pabungane amukta sem saminaramu. Hoi ma, luza thokpiruro. Pabunga igana phana na ba semamage. Bema, sese. Mana masing singase. Magi tongan ba podyom amamamda amukta yomsin khose. Horen na mana thibadasu nungaijana na ba. Hoi babung. Ado babung. Handakti hanagum jahi singa yingnaruradi mana masing mayamse. Handakna khare hena phaba maliko. Kumsi chahidi nongso dum marang kaina chukhiba oibanina. Mana masing mayam asisu pharibani. Ado baba imagi pochai mayam asibu imama tomtana puba ngamdo jalo. Babungna kharamta thindokpirodana. Hoi. Ipana thillugadoribani. Bema asuk yamba ase nangi namana kamdongno bu thangduna puba ngamgadoribanone. Ado babungi chakti kamain tawdoino. Imana iruja kringai sida chakto babungi hana thirage. Chathokhragera. Ipadi chakpu kaya chaningdrida. Aduna ne. Horen na mabu kaithelda thinbiruraga halaaga oina charage. Ado ichabu chak lamabrane. Lamlabadine. Ipa ngaidrabasu adum chathomoda. Babung, aisu lamdri. Aduna horen babung halaga adum chaminarase. Aidi pabunga chak chaminabase sina mahau leba hele aduna ne pabung halakpa adum ngairamge. Angau biside. Ado pharise. Mana masing asisu khandokpa loirabanina ne namagi chaigomado amukta sembiruro. Hoi babung. Asi hairuna nuja mamagi chagyomadubu semduna mapalda puthoraklame. Aduga ibemcha so kaithel chatnabagi semba loiduna machanupidagi chagyomadumabu lawduna Mapuroiba ibotonga punna kaithel kaminakre. Makoina hek chatkibaga nujagi mata tamonbi adu taha makoida chelaklame. Magi mataw adu ubada nujana ipapa khatna hairai. Haima, ita kaidawrage atuk yam tahana chelaiduba. Nate, kaidawba yaurage ba. Asa, amta ngaikhose. Aise sorga amta chaningtana hondokhige. Wahang yamna hangakinu ko. Ado noimado kaithel kakhraba. Haujikta pabaga punna kaminakre. Khajikta da samnada litline tawrise. Aidi chaeda ko heknang hode. Ado ngaiko. Kaigino noi pabungna noi imaga punna kaithel kaminakriduna. Noi pabungsu mana masing yonba yauraba. Nangni hekngang thorakpasima. Aikhoi pabungnabu kamaina mana masing yonduno angaubi. Pabungdine imagi pochai mayamado imana loina puthokpa ngamaroina pabungna thindokpikhibani. Ado kaigino
Nangna du yam kana chelaiduna san iroi angawbanaga tanaraabraba. Kaidai san iroi no mi aina chelai sidine noi magi jum jum lauba hangama ka phajabado mapunam dala hogena nangnaba chelaaga adum nang hodredana asuk wari khaisu chelaaga nangsu nang hode adugi oire nangna sorga tattawa makhai chelai dude adu nangna hangam du chaningadi leidresu horenega chalaga akhoi lephomdagi heuse hoi adu oiresu yai adudi ai hore numidang wairam da laage aduga chalase aidi ikaw bukawe nangna pamjaba nobab to ai horen purake aduga horen di melaga chasi ko hoi ado khare yamna di puro ko kitang yamna pena chase ba hoi bema na thibong ni na iraw hilawradan purake ase hairam laga tamon bido ngang duna dum chatke matagi mataw adu yengjaraga nujana nokladuna matomta hairei mase pura angaw bini ko aduga aibu thibong laukai laubana mana oina lauraga numid adugi numidang wairamni nuja amade tamonbe anido nuja hogi laufamda hangamaka phajaba kharabu hekpa laklame makoi anina lakpado ubada laufamda thabak suduna leiramliba iboto na hairei bema nangdi sida kari toba lakliba ihe icha tamon bisu yaurei dana hoi pabong aisu yaurei ni ado ngai khoni he nakhoi ani bu lafam sida kari toba laklibano babwa ita tamon bise hangam thongba chaninge haiba aduda aina akhoi dagi he usena purei ni madinga sai imana kaithal kabado nang hona bana chenjarakpa aduda nang hodraba babong ihe adugi oire ko lao ijasidi sida hauriba hangama ka phajaba singase ichana chaning ba khandana heklaga puko aduga ne ataya topa mana masing asidagi nangna chaning ba yawrasu ne hekda hega puko ijasidi asum tawna hojikti makoi ani ado hangama dubo hekluraga mayumda halaklame makoi ani na sum halakpagi lambida tamon biga khangnajaba nupa mani ado mamanaba amaga lambida leptuna leirame makoi ani bu ubada nujana matada laknarei oi noigi na puroiba ase ada leire to kamaina bu thirakpano khangdene huidona manam ga susutnamaga thiraira khangdemi is na puroiba kaina thungna roisu khangjiba nupa sida adumaina hainu koibema yam pamui kaigi thungna roidoina haise noi ani na nusinari se nusiba thunga do yaujage na nusinaba natro haise kaina na ba nusinai hoi bema magi mamangda hairadi nungairaroi masaga se yengu iroi luwauba hek maladan aine maga nusinari se sibudi mase khara maral khara pai aina tongningba tawba yarani selsu khara lauthok loksin tawba yarani khalaga loinari ne natradine masak sidabu aidi kaigi maga koina jadoino haima ita nangko yam ngami ko nang aidi adumaina khalamgani ga khalude haibani nangbo nangne mathong chadaba adu togonu ko nangna sel khara lawba yana ba na migi thamoi kai hauraga adubu hongnabra ba haima hongnadaba hojikte adumain doi tongnarabani bema aduna ne nangsu thoina wabiruno aduga masadu mangai hayeng aingondagi hena mahakna pamjaba nupi ama thengnarakdabadi aigase thadomaga adum chakhidoini khangaba as khangzadreda noigi nuksinuwalgi wari se nangdi kaide khanganege nupa amta koyosu yade nupa do kharasu koiradi mina tawnariba chatnariba niti niyom se nangsu kharasu khangadaba hoi yare to nangi wari do to yare tamani hoisu yoksile moi taraga nungai khiroi nuja aina noina ta tamon bise koi thiruri sidi nangna pharaga puraga leiramedana is kaide tamani ai itabu phade ko manai boina pharaga pubani aina khaluri sidi onaramaba ado noi ani kai chatloino hangama pun achauba simaga nate nuja noi de hiuru shubo hoi tamani ita tamon bise hangam janingena akhoi de himina ruini ado nuja nang saungningadra ai noi ita se wari ngakta sanagedana aidi gadobay saudoino sauroi sanao aisu swaida sumgairamge
Yam nungairebo nuja. Ado, tu nuja. Ase, aigi marumni, thangnaba khuldagini. Mamingna nganba kaubani. Nui ni su khangnawu. Nganba, sina nuja. Ado, nakhoi ni su swaida wari ngahak sanaraga leiramuko. Tamonbi aikhoy ani aswaida wari ngakta sanage. Hoi hoi tau, sanaruro. Masidagi mani amade tamonbi makhoi ani nuja hoina lebleba adomdagi khara chathoktuna wari sanakre. Aduga somdana nganbadi nujagi phajaba masak mataw asi ubada yamna pamjarami. Adubu mamai sonba nupa oibana nganba nujada wari sanabaga hektamak haujinba du ngamjaramde. Aduna mathamoida asumna khanjarami. As kaino ibo nupa natabadawna asuk yamna pangrisibo kaigino. Asuk yamna phajabi thamoisina khoidajabi nupi asibo aibo anirak suna phangkidra. Ai sumaina ikairingayda migi oikibana hankiba tare. Warise hekta sanaba hojilage. Ase khanduna nganba nujada tapna hairei. Mingdubu nuja haiba natro. Oh, mani. Adu nuja. Aidi nupina hada wari sanabagase kaya haide. Aduna nang aina wangang basakpada nungaitaba yauraso lana lawgunu ko. Kaisu kaideda. Ai kaisu lana lawrui. Adu nuja. Nuigidi ichile naw kayan. Aduga yumdi tamonbi hoiga adum naknaraba. Naknayi. Tamonbi hoigi yum yaugadaba thongal marimu walingai. Akhoi yum adum leire. Ado ichil inawbudi ithantani. Ado tanganba hoigidi kya suge. Aisu ithantani da. Ado tamonbi hoigi yumbudi itawmani na takpadagi khangi. Ado noigisu nangna taklabanina nongma koithorake. Yaye koithopiro. Ado tanganbadi hoji kari kari hotnarige. Aise isagi thoidokpa senphambudi paidreda. Ado akhoi pabungdo karba khara tawe. Aduna aisu magi mating ado pangsinba oina karbaduda adum yengsali. Oh, adudi yam phaina. Karbarga su tawe haibanina tanganba hoigidi inak yamna khulamnibo. Awatpaga amta leramdaw mande. Kaidanuda inaka kaisu khunba nateda. Oh, wari loidribo. Nushinaba akhoi ani phawba nushi wari chikthanaba loiraga lai. Ado noi anidi loidriba ba. Nate. Kari wari bu sanari no noi ani bo. Kai bu oidoino sum sakhang maikhang naini. Ado tamani akhoi sumuk chalage. Matam su thengjale. Kona muk thengnarasi ko. Hoi hoi, chalo chalo. Aidi swaida ngakta lehaukige. Masidagi nuja amadi tamonbi adu chatkre. Makoina chatkibadu yenglaga ngambana manida hairei. Itaw, ai nujase yam paamebo. Mabu ubada aigi thamoise. Nusi ihul hule. As, wawa. Kadomdagi sahityano. Nate. Kadomdagi nusi ihul noba. Matam asukuiba sida nupi amta koyu yaraktraga kamaina nusibaga phawra inoba tawisibo. Wathi warem yam ngangkanu ko. Aigi iteng pangge haibra pangoi haibra. Nateng budi pangbigene. Ado ai wahang amadi nangwada hanghoge. Nang nujase sengna lawragi khalaga nusirira. Natraga ngahaki matam lenbagira. Itaw, nujase yam chamjabane. Mabuk mapawsu yam phabane. Aduga magi punsida nupa so mukta koijaraktribane. Adunani itaw, karigumba nangna mabu nusi kai hauramlaga lamakhangda hutokpiramlabadi aidi yaroiko. As, kaino. Nushinari se lauge pame haina nushinari ne. Lauridaba kainagadaba oiradi karigi nushinadoino. Hoine pharene. Nangna adumainabo hairadi ai tamonbida pau pikhrage. Mana yanaba maina hotnajarani. Adola ngasidi nungaiba phongtokpa oina khara ngauthorasi. Mathange numitni tamonbi mata nujagi mayumda laklame. Aduga nujada hairei. Ita ai ngasidi kainom haige nang yagadra. Nangna haibabu kaigi yaroidoino. Ado kai wano. Ngarangi tanganbado niksingibro. Kaino. Ngarangda thengnakibadubu kamain kaudoino. Nangse ngaurabra kainom tawreko. As ngawbe wa nateba. Ai wa makha tarakige tawse.
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯈꯣꯒꯦ ꯍꯥ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯕꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯕꯗꯣ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯀꯣ 이베마 나대 ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯒꯦꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯨꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯖꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯅꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯚꯥꯔꯤꯗ ꯐꯖꯩ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯁꯦ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒ ꯀꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯝꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦꯕ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯪꯂꯨꯗ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯇꯥꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯛꯂꯒꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅꯊꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯛꯅꯁꯨ ꯐꯪꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣꯏꯗ ꯃꯇꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯨꯖꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯇꯥꯉꯥꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯝ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯁꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯗ ꯍꯪꯖꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯊꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯗꯤ ꯁꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯠꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯝꯖꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯖꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ
Iboton amadi ibemcha anina lairajarabaso machanupi asibudi mahai ama haihanduna magi tungi punsi ado nungaina hinghanbado pamlami. Aduna makoina wana hotnajaraga sel kharabu tungsinduna machanupibu thananaba haina hotnajaribani. Nuja mama mapa anina thawayawna hotnajabado uraga mahak mathwai ado henna nungaitaba henjilaklami. Adubu mahak magi oiriba phibam adugi maramdadi kanadaso haidoklamde. Mataw asum tawna hawjikti nuja mahak mirole haiba asi kanadaso haidoklamdana mama mapana tharakliba leibak aduda laklami. Mafam adu yaurabada mahakna yum santokpa imung adudagi ka amabu lauduna mahak mafam aduda leirami. Aduga mahakna mafam aduda leiba fisalon sa tawbagi potfam achawba amada yauduna mahakso fi saba fi tubagi thabak asibu tamba hawraklami. Asumna tha khara mafam aduda leirakpadagi nuja leipak adugi mipung khudingasu sakhang maikhang naraklami. Aduga mahak mironba oibana mahaki fibam aduso nongmugi asum honglaklami. Adubo mahakna poklakadawriba macha asibudi pamlamde. Aduna angang asi manghannabagi lambi ama thiba hawraklami. Masidagi nujana mahakna leiriba leipak adugi yamna hairaba maibi amagi manakta chatlami. Aduga maibi adunaso nujabu ubada harawna kausinduna hairei. Nuja lao chango. Nate nangbu kadaida chatluribano? Abokisida sum koirakprani nangbo? Abo ai aboka aruba wafam ama tanazage haiduna lakpani. Kari wafamno hekta hayune. Abo aise mirole. Adubu aina poklakadawriba angang asibudi taibang phawhanba pamde. Aduna abo angang asibu manghannaba lambi amta abokna sinbiyo. Ngaiko abokne nangi phibam ado hana amukta yengkhige. Ase haiduna maibi aduna nujabo yamna kupthana yenglabagi matungda amuk hairei. Ibema nuja nangna aboki nakta laklibase matam khara thengkre. Haujikti angang asisu mapung marei phana chawre. Aduna angang asibu manghanba haiba ase nangonda hena khudong thiningai oigani. Aduna ne abok wa haiki nangna angang asibu pamdrabasu hayeng nangna angang ase poklabagi matungda nangna nangi angang adubu yonthokpa yagani. Kari haba abo angangbu yonba yagani haiba? Yagani. Aikhoigi ngasigi samaj asida mamitta macha amata uba phangjadraba imung kaya ama leiribani. Makhoising aduna nangonda ayamba sel mayam ama piraktuna nangi angang adubu leikhigadawribani. Nuja wafam ase tabada mahaki wakhalda phattaba lawsing amabu sizinaragi khalaklami. Mahakna mahai tamlibadu tokthoklaga angang mayam ama poklaga madubu yonthoktuna mahak sel yamna paiba nupi ama oirage haina khalaklami. Masidagi mahakna wakhal adu khantharuba tawdana maibi adugi wafam adu harawna ayaba pithoklami. Matam kharagi matungdadi nuja angang nupi macha amabu unarami. Adubu nuja masagi mabuk thoki macha adubu nuksiba machet amata phawramde. Aduga angang adugi masak adu phawba hanna phawba yenglubasu tawde. Angang adubu maibi aduda adumak sinakre. Masidagi maibi aduna angang adubu ina khunba imung amada pithokre. Aduga madugi mamal oina imung aduna nujada yamlaba sana khawjaw manga amadi likol atangba kaya amasu piramduna makhoi chatkre. Nujadi sana lupa mayam adu ubada mahaki ningba adu thungjarani khanduna yamna harawjarame. Masidagi mahak angang yonbagi thabak asi makhatana chathaduna sil mayam ama talage haina khalame. Mataw asum tawna nuja atopa nupa amaga mari lainaduna mahak amukasu mirolame. Aduga handakti nuja mirole tabada yamna harawjarame. Maramde mahakna miroliba macha adubu poklaga yonthokhtuna sel mayam ama phanglani khanbada mahak yamna harawjaribani. Aduna mahak handakti yamna harawna maibidugi manakta changlaktuna paw tamlame. Abo ai handakasu amuk mirole. Ado handaksu aigi ichasibu yonkhinaba mi ama aboknamta thibiro. Ibema nuja nate nangna tawriba thabak adubu chumlibrani nangbo?
Nakhoi naha oibagi haunasa. Hojik tungda oirakadaba ado udana. Nasana ninglu ba aduda tawgani khanba ado madu thado. Yengoi nuja abok wa haige. Nahangi naja ado nangi hek nabuk thoki na chani. Ibema aduna ne nang na haye. Nahak na hojik pharani haina khaliba lambi aduna. Tungda akaiba awaba amadi ningamdaba kaya ama lakadawribani. Adubu nuja maibi aduna haiba wadu tade. Madugi mahutta mahakna oina maibi aduda noksinduna hairei. Abo karibu lakadoino. Aidi ningamdabaga supau phawiroi. Aigi ibukta icha mayam ama yauri. Makhoi mayamada loina yonthoklaga aidi nungaina hingdoini. Aine senjau paibi ama oidaba sukya yadabane abo. Aduna ne abo aigi angangse yonkhinaba mising ado abokna athubada thibiro. Matawasam tawna nuja mahakna macha mathang poktuna makhoi sing adubo atopa imungda sel mayam ama lauduna yonthoklami. Aduga mahakna pokriba angang sing adugi mapa aduso tongan bangaktane. Maram asidagi hojikti mahak tasengna lamchat kamba nupi amasu oirabani. Masidagi hojikti nuja asuke matik yamna inakhunba nupi ama oiraklami. Mahakki makhutta sanalupa mayamdana pik thanba makhai leirami. Aduga mahakna mama mapagi damaktani hainasu yamlaba senyam mayam ama hek tharami. Adubu mahakki mama ibemcha amadi mapa iboton anidi machanupina tawriba phattaba thabak adu tasengna khangdaba oibana. Makhoigi machanupi ado mahai ama tamlaga sinpham amabu paizaraga mama mapagi ni haina sel ado tharaklibani haina khanjarami. Aduga makhoi anina lekai miyam mamangdaso machanupi adugidamak yamna chawthokjarami. Asum tawna hojikti nuja macha tararom hena yonthokhirami. Aduga hojikti mahak asuki matik hainingai leitanasu inakhunba nupi ama oirami. Aduna hojikti mahak maramdam maraibak aduda mahaki yamlaba sanalupa mayam adu puraga nungaina mama mapagi manakta hinglurage haina khalaklami. Mataw asum tawna mahaki yamlaba sanalupa mayam adubo masing yamlaba sagol gari singda haptuna hojikti mahak mayumda halakle. Aduga mahaki yamlaba maral mathum sanalupa mayam adu ubada khuladugi miyam adudi kumhai yengbadawna yengdare. Aduga ibemcha amadi iboton sumangai machagi yamlaba sanalupa mayam adu ubada maya umsingani haiba phawba kawkhre. Asumna matam kharadi nuja yamna nungaina karisu wata padana hinglami. Aduga hojikti mahak masak matawsu phajaba aduga maral su paiba oibana inak khullaba nupa kaya amana mahakbo haiba laklami. Masidagi mahakna su apamba inak khunba nupa ama khanduna makhoi ani chawna luhonglami. Adubu mahakna luhongba chahi marirom pharaba phawbada mahakki mamita macha amata uba phanglamde. Maram asidagi mahakbu mapuroiba aduna yum adudagi tanthoraklami. Chairak asida nongmadi ikhang khangaudana nujagi mayumda mahakna ihan hana khangnakhiba nganbadu laklami. Mahak lakpadu ubada nuja yamna pakhatlami aduga hairei. Nang mafam sida kari toba laklibana chalo yam thuna chakru chalo. Nuja ai mafam asida nangbu unage haiduna lakpanate. Matam amada nangi puknungda yaukhiba aigi icha ado kaida lekre. Aina ngasidi icha adu buloba laklibane. Kanagi nacha kanagi angang. Matam aduda nangbu kari haikige. Aduga hojikna karigi angang adubu thiraklibano. Hojikti angang adu mangkre. Aina cheksilahudabadagi angang adu mangkre. Angang adu sikre. Wafam ase tabadagi nganba wahai amatasu hairamdana mahak tumin chatkre. Aduga laibak phabana numit aduma nujagi mama mapasu mayumda leitaba tanja oibana makhoi anina ngangnaribadu kanamtana tahauramde. Adubu laibak thibani. Nongma nini ka anduna mahakna mirolkhiba angangsing adugi mapana makhoigi machadi haiduna leptana hangbadagi maram asidagi hojikti ibemcha amadi iboton anida natana khullekai adugi miyam phawba nujana tawkhiba phattaba thabak adugi maramda loina makhangnaраklami. Maram asidagi hojikti nuja khuladugi miyamna mahakbo tonganba mityeng amada yengduna thambirami. Aduga mahak hojikti masana tawjaruba phattaba thabak adugi mahai aduna
ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯆꯞꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯖꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯖꯥ, ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ, ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯔꯣꯏ." ꯅꯨꯖꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯖꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯖꯥꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯖꯥꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫